Kagitene gaka mutegeri wa Weru TV atugwatanire na mwandiki wetu wa nteto kuma ntere cia Igembe imwe kwa imwe, akiaraniria na akari, arimi na kinya biashara ba miraa bethirwa bagitariria gikeno kiao nyuma ya thoko iji kwithirwa ikirugurwa. Dennis Mugendi, kagita gaka ni gaku. Ni ntuku inene, ntuku iria ireteretwe ni akari bario a biashara na arimi nterene ii cia Igembe na Nyambene iri yonthe, yani Tigania iri o, nabo ni arimi ba kimera kia miraa na biashara, naku ni nyuma ya thoko ya miraa ya nthiguru ya Somalia kwithirwa ingitwe igita riraja, na akari bakethirwa bagikurukira mithangikone imingi, mithangiko bakwathira nirabainyiritie mono, gutwika kinya aritwa cukuru batina bisi na mauntu jangi jamaingi kwithirwa jakiremera. Naku ni mucii juju jwa Maua tukiririkanaga ni mucii juthitwe juri jwa biashara mathaa 24, indi igita riu thoko iraingitwe, biashara ni cirari cikuremania, ngari cia miraa kwithirwa citigwita, malori, tugitaraga Hilux na Land Cruiser mwanya mwanya, naku bakiririkanaga tene karaja riria miraa yetaga nthiguru ya Somalia, ni bari na mbeca inyingi, na thaa ii nandi nikio bacoketie wirigiro bwao, ni kwithirwa ntuku ya narua thoko ya miraa ikumbi kurugurwa ni rais wa nthiguru ya Somalia, tawe Hassan Sheikh Mohamud. Nikio nontu tukinyite aja muciine wa Maua, juri mucii jwa biashara iji, kuthikira maoni ja akari kana a biashara baba na arimi. Ti atwambirie na umwe wa mbere, atwire uria omba ikuuga mantu a biashara ntuku ya narua. Turenda withirwe tutegete ndere utwire witagwa atia, arafu umbi gwate mantu a biashara igita riu iraingi na thaa ii ikari atia? Okay. Ukagwate, ni ungakugwatira. Mbitawa Henry Moria Ntomutia, MCA, Kioi Antoboshi Ward, na urari former Nyambene chairman wa County Council. Ka tucokeria thirikari yetu nkatho nontu bwa ruari buria yomba kutururira miraa, na tukiuga kinya thirikari ya Somali tumucokeria nkatho nontu bunene uratarirwe uria omba utuma ruari miraa iruurwa. Tukiuga nende itukwona iturai na wiriro bwetu, itwi na wiriro that ngui cietu iria cionthe irari ikumama, yontu uni ntura ndi investor kumawa, ngui ciamamire antu ibathamire, so itukwona nende twina wiriro nontu itukwona ngui ciitite kubua, na nibwo tukua, thank you nontu bwa thirikari yetu gwitikiria. Aya, mheshimiwa, twenda ugutwire, igita riu miraa mbere wendagia o mbeca ing'ana, ka wendagia miraa o pick up ing'ana, Hilux ing'ana, na thaa ii ikwingwa biashara ciaku uria ciainyikirire, kwina urendagia kana miraa iria uratujaga, kana kuretwa ino uraikagia? Uni muno mbithaga ndi investor, nyumba icia cikuthamwa ndi na plot nkiluki ya 10, cionthe iciathamirwe, na kinya ki miraa impendagia, itirona ba kuria, kou wiriro bwetu rwari rwikura kabisa, tutirai na wiriro nontu inao turona mbia. Aya, uu ni umwe wa arimi na biashara ba miraa tawe MCA wa Kiegu ya Ntobochiu, o au gatene na thaa ii noromba giti. Ti atwigue ki mubiashara ungi uria ombi gutwathira mantu a thoko iji, ombi kuuga atia igitene riu, na thaa ii rais wa Somalia arugura, ombi kuuga atia, twambiri witagwa atia? Uni mbitawa Alex Kome. Uni ndi secretary of brokers, Maua town yao, na itucokire Murungu nkatho nontu bwa bura awesesa mantu ya, nontu itwithite tutapikite ita riraya. Nyuma ya miaka 3 ithiri. Untegete ugatega nthi? Nyuma ya miaka 3 ithiri, itwithirite twonete thina citi cia kawaida, biashara inyingi icingi, ngari imwe inya ciathukira nontu bwa kwithira cikiaga cia service ya kwana ciomba kwithira ciitumika uria ibati kwithira ciitumika. Ana bamwe inya ibaremerwe kwithira baita cukuru, na ngui inyingi ciacokera nyuma, lakini tukwona finally Murungu no arombithirie mantu yonthe, ni tukwona yetete kubua na kang'ana, na tweta mbere kwithira twikuma nteto cia Murungu. Aya, mutegeri wa Weru TV, baba ni arimi na biashara ba miraa, ti atu batwe kanya aja nyuma, twambe tutege biashara na nyuma uria cienderete, butege na nyuma uria biashara cienderete thaa ii. Abiashara bariuga kuma bakwigua thoko ikurugurwa, bakwambiria kureta miraa antu aja muciini o Maua. Ibo ba ukwona ndeji, iturugarugure ndera kenda bona biashara urikari. Baria biashara bendete a biashara ciao aja muciini o Maua, ti atuthikirie mubiashara ungi, mubiashara ari nkuma, atwire uria ombi kwa mantu ja thoko iji kumbi kurugure ya Somalia. Ibwega, twambirie twitagwa atia? Riitwa riakwa mbitawa Gitonga Ndolo, ni uni chairman wa Miraa Association, Miraa Market Association, na ingwiritue sana nontu bwa ntuku ya narua, nontu bwa uria thirikari ya Kenya, President wetu Uhuru Muigai Kenyatta na President wa Somalia, ngwataniro iria icoka, nontu buru, buru, buru. Uhuru akaririkanairwa mantu ya athithirua ari, na through our CS wa agriculture, our CS wa agriculture Peter Gatira Umunya, nontu bwa effort iria ekirite, nontu Munya atamama kuma riria miraa yaingirwe, na mwanka ruari akiri ya ishauri president. Kwou itukua kongole ki our CS, our CS Peter Munya, nontu bwa ngugi iria arita, na tuko pamoja na muntu akaulwa akaria mantu ya CS, akaria mantu ya PS Munya, ona bura, ona nkanga mbute. Kuu nende itwiritwe sana na President Uhuru Muigai Kenyatta. Iyo Maua, iyo Meru, iyo Igembe utuliungire, na wikinyanga nkengecia. Thank you very much. Thank you. Kuna mubiashara ungi na wakwira ariuga no mwanka arie, nontu no arombiti kwithwa akinyikira mono mantu ja biashara ici ya miraa, ti atuiwe uretawa na umbi kuuga atia. Arafu tugeta na umwe umwe, kenda riu au angi tumbi gwita itampari, monka kiri biashara tubonie uria ciitite na mbere, ketha kuri na ngari cigwikirwa, kuri na marori, kuri na Land Cruiser na ingi mwanya mwanya. Niugo turikia ugu twire kenda twita ki biashara iu ingi. Twambirie untegete witagwa atia? Uni mbitagwa Joshua Gathengesa, nini Samani wa Masamani. Nini Samani wa Masamani, na tugwirua muno, nontu twainyigilite bunene. Nende, tukurugururwa Mugundisu, thirikari nitutethie turugure kinya iria London, kabisa, iria London, tulikuwa tunafurahi sana. Na batururie thoko ingi, ende, turugururwe miraa London. Na London, tethe thirikari tutethie, niturugure kinya miraa London. Ya turugure miraa London, tukawirua zaidi, zaidi. Nontu thirikari nibatethia. Ibwega, ibwega, uu ariuga etawa Joshua Kathengesa, na mutegeri wa Weru TV nari ngwitikia no twitani na ugwe imwe kwa imwe kenda umba ikwona uria biashara ciitite na mbere. Ndenda utege na metho jaku wone uria mucii jwa Maua jwitite na mbere. Ketha biashara ici bui na kuma ruju bena wirigiro ciketha cikibua nkuruki, atia twite na mbere na kamera yetu wone uria gwitite na mbere. Aya, mutegeri wa Weru TV, utegete, uu ni ukwona biashara ciitite na mbere, nukwona mucii juju jurombiti kwa gitauka antu, indi mwanka thaa ii utegete, baba nibo a biashara, nukwona uria biashara ciitite na mbere. Aya, uu nukwona akuja na gitundu kiawe, bi ni itundu bia miraa antu bagwete, bokiritie nontu bwa kugwirua, nontu bwa biashara ya miraa kumba ikirugurwa nthiguru ya Somalia. Au, bombi kugwata mantu a biashara kumba kwithwa, ugwate mantu ja biashara kurugurwa. Atu tubiritwe sana nontu bwa thirikari uturugurira miraa, itwitike biashara cietu ciacoka no muringi. Ndi tugwira thank you, His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta. Mungu akubariki. Ugo ndombiti kwithirwa ugitwira withitwe umutu o miraa na mubangi o miraa antu a mucii ni ma umbi kwate mantu a biashara kurugurwa thaa ii, yarugurwa thaa ii ya Somalia. Witawa atia? Mbitawa Kenneth Mutethia kuuma Maua. Itukwigua nkanya mono nontu bwa miraa kurugurwa kuuma Somali na kwithira tugucirikiana batwi turi antu ba Meru na Somali. Itukwigua bubwega sana na tukuua uria utuma miraa iu irugurwa kinya watharimwe. Nthiguru bwende biashara iguru wa nthiguru ciiku ingi, nontu buriuga ibwategerete, ibwendagia miraa nthiguru ya London na nthiguru mwanya mwanya. Itukwenda miraa irugurwa nthiguru ya Somalia, London, Kismayo, miraa yithire ikiita nthiguru iu cionthe. Aya, mutegeri wa Weru TV, no twitite na mbere, no twitite na mbere, twitege uria biashara ciitite na mbere, aja muciini u Maua. Aya, nukwona biashara ni bambiritie gucoka. Twitete mbere, twitete mbere. Iyo ni ile mulelia. Ii nio miraa iria miiru, na nio miraa itaa Somalia, na i miraa imenyeri bubwea sana, itui na njara intheru, na i miraa ikiri kinya mbolea, na ikamenyerwa na njira ingi, yacoka igekirwa rui, na ikaria ikimenyerawa, na nibuo ntukwona nandi iribite uu. Kwou miraa ii nio tukwenda ita Somali, na ikiawita Somalia. Natwi tuwitikirie kinya thoko cia Somalia, beye kuu, bendie inya samaki, na bendie biria bionthe bakenda, nontu nthi nandi ikwatana na tukwaa mandugu. Kwou nandi ni bubwea sana, na tukaulwa ucokeria nkatho Peter Gatira Umunya. Peter Gatira Umunya akea kwithira kai muthaka uni rwaenda mwa mwari. Kuuga atia kuna mubiashara Musomalia, at least mubiashara Musomalia tumbi kwarania, no butucure we, nontu nya biashara ba ruru jwa Somalia, ibethitwe bekiri biashara iji, mubiashara wa Somalia. Mubiashara wa Somalia umwe, ii, tutege mubiashara wa Somalia umwe, uria tukombi kwarania noe. Athangecaria. Ainye turigititie uno, David kuwila ri. Unaweza sign out, Deno. Unaweza sign out hata hapa. Shika nikuframe. Aya, mutege na aritia tugucokera kenda turikiria kubwathira uria biashara ciombi gucokera, na inguthia kwina mubiashara umwe bairi aki ba muthia nontu bwa mathaa, bakwendi kwathia twambire no Musomalia, atwire mantu a biashara uria ibainyirite na thaa ii. Kwa sasa biashara imeweza kurudi, rais wa Somalia ameweza kufungua soko, anaitwa Sheikh Mohamud. Mngependa kusema namna gani mmefurahia ama namna gani? Tuanze kwa jina, tunafurahi kwa jina na hiyo kwanza. Rais. Kwa jina kwanza, jina kwanza. Jina, mi naitwa Abdurashid, ni mfanyakazi hapa ya miraa hapa Kashiongo. Tulikuwa tunatuma Somalia miraa, leo tunafurahi, tunafurahi sana. Hiyo rais naye Mungu ambarikie, akitufungulia miraa, pia yeye tunafungulia kila mahali. Nchi Somalia itakuwa amani. Mungu atambariki. Sisi tunafurahi sisi wote na tunashukuru Munya, Peter Munya, CS Munya. Tunashukuru hiyo ndugu yetu. Sisi tumeumia kama sisi wa Meru na Waria, tunampenda, tunafurahi, tunakupenda, tunakupenda. Yes. Thank you, thank you, thank you. Tia twari na ungi omuthia buru nandi, ari mu bugachukumana, bugachukumana. Tia twari twambi noju, ni ugukwambi, ni ugurikiria buru nontu nkwari bugwiritwe mono. Twire, ndaika imwe, ndaika imwe aki wita wate na umbi gwita mantu a biashara. Okay, thank you, Mister Mugendi. Uni mbitawa Kinyua Stephen, kuma Athiru Gaiti, kana senator. Kwa hivyo, ituwiritwe muno twi wanabiashara ba miraa kuma side ya Maua na Athiru, aswa na ara Athiru na ara twithira tukirita biashara ya miraa muno, nontu miraa ya Somali itira yaingirwe, batu batwithire tukiinyilika muno antu ba Athiru Gaiti, kuma riria biashara ya miraa yethire ikiingwa. Kwa hivyo, uni ande Stephen ngucokia nkatho ki rais wetu number one, Uhuru Muigai Kenyatta, na nontu bwa rwari rwa bombite kwithira baraniritie na rais wa Somali, na bakethira baitikaniria kenda thoko yetu ithira icoka. Na ingucokia nkatho inyingi kinya ki mheshimiwa CS Gatirau Munya, nontu bwa kwithira afuatiliete mantu ya yetu ya kimera giki kia miraa, na kuma itera yethire kimera giki kiingwa, na itumucokeria nkatho na tukorwa twamusupport. Aya, ibwega. Indi nerari Azimio. Ibwega, ibwega mutegeri wa Weru TV. Au nio tombi kuthikiria maoni ja akari, no kwigua bonthe abiashara na arimi bombiti kugwirua mono. Ti atwite na mbere nandi kujukia maoni, indi babu ti atucokerwe twa studio, tukaburetera nteto iji na njira ya uraja mathene jau jangi, ona kinya ruju. Ibwega, ni uni Dennis Mugendi.